Oho, tato co to za dziewczę tu koło tej wody? Co, zlekła si się? Nie baj się. Idę. Gdzie mam iść? Nie chcemy najebać. No, czekaj, ja coś z takich poznam. Jebałbyś się, co? To czym tak utorisz? Za to, že takých už poznám veľa. A idę nie otravujme, bo treba mi papriku poliať. Jaj, mamo moja, jaka ty niewyjebana czaj. Čekaj, prišiel si tu? Co vlastne chceš odo mne, more? Ta nic, chcę, abyś była moja żena. Teraz ci rzeczy narubem, że znasz co? Dzeci by si chcel, idzo ty, bo ci kopnem do pucky. Do pucki mi kopniesz. To ja chcę, żebyś było normalnie jak żena. Rozdumaj sobie. Czym skorej? Ale ja nie plodná. Chora si? O, Ja už chlopa mala. A musela mi ho ochabiť, bo on do mne pukal, ale... Dzeci mi nemohli mať. Tam mi ochabil ďabol. No, Izhed, pravdu už znáš, Izhed. czekaj. Ja ci teraz rzeczy narubem, że twoje nogi nie będą słychać. Chuj, Hej, siedzem rzeczy budu dos? mi je jedno. Len, že by si biroval. Co birował? Nechápeš? Driľac. Izhed, nič nerozumieš. Czekaj, ja cię chapem. O to się nie staraj. Porozdumujem tanci z nás. Len długo nie rozdumuj, bo panie, idziemy teraz akurat do banki, weźmiemy pożyczku, kupimy posele. Opatrz tam. Jej, to co to, medvede, nie? Hej, ujebem jednoho, a urobim ci gierok. Nie, Gerok, čiž mi. Dobre.